Tout le monde la méprise, la rue Paille. C'est là que la jeunesse du bourg se débauche. C'est là surtout que la mer déverse ses immondices, ses chats morts et ses chiens crevés. Car la rue débouche sur la plage, et la plage ne suffit pas à la rage écumante de la mer. Une détresse, cette plage, elle aussi, avec ses tas d'ordures pourrissant, ses croupes furtives qui se soulagent, et le sable est noir, funèbre. On n'a jamais vu un sable si noir. Et l'écume glisse dessus en glapissant, et la mer la frappe à grands coups de boxe, ou plutôt, la mer est un gros chien qui lèche le mord, la plage, au jarret. Et à force de la mordre, elle finira par la dévorer, bien sûr, la plage, et la rue Paille avec. Au bout du petit matin, le vent de jadis qui s'élève, des fidélités trahies, du devoir incertain qui se dérobe, et cet autre petit matin d'Europe. Partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif, un homme cafre, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans savoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendico. Mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de Hottentot? Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirais orage, je dirais fleuve, je dirais tornade, je dirais feuille, je dirais arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil des mots, en cheveux fous, en enfants frais, en cailloux, en couvre-feu, en vestiges de temple, en pierres précieuses, assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me condrait pas ne comprendrait pas davantage le rugissement du tigre. Et vous, fantômes montébeleux de chimie, d'une forêt de bêtes traquées, de machines tordues, d'un jujubier de chair pourrie, d'un panier d'huîtres odieux, d'un lacis de lanière découpé dans le beau sisal d'une peau d'homme, j'aurais des mots assez vastes pour vous contenir. Et toi, terre tendue, terre saoule, terre grand sexe levé vers le soleil, terre grand délire de la mantule de Dieu, terre sauvage montée de rossaires de la mer, avec dans la bouche une touffe de sécropie. Terre dont je ne puis comparer la face oleuse qu'à la forêt vierge et folle que je serais de pouvoir, en guise de visage, montrer aux yeux indéchiffreurs des hommes. Il me suffirait d'une gorgée de ton lait jiculi pour qu'en toi je découvre toujours à même distance de mirage, 1000 fois plus natal et doré d'un soleil que n'entame nul prisme, la terre où tout est libre et fraternel. Ma terre. Partir. Mon cœur bruissait de générosités emphatiques. Partir, j'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai, embrassez-moi sans crainte, et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche, ma voix la liberté de celle qui s'affaisse au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un proscenium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu, de nouveau, cette vie clopinante devant moi,
non pas cette vie, cette mort sans sens ni piété, cette mort où la grandeur piteusement échoue, l'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse, ces pelletées de petites avidités sur le conquistador, ces pelletées de petits larbins sur le grand sauvage, ces pelletées de petites âmes sur la Caraïbe aux trois âmes, et toutes ces morts futiles, absurdités, sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte, tragique futilité, éclairée de cette seule noctiluque, et moi seul, brusque scène de ce petit matin, où fait le beau, l'apocalypse des monstres, puis chaviré se tait, chaude élection de cendres, de ruines et d'affaissement. Encore une objection, une seule, mais de grâce une seule. Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon enfant fuligineux, de me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à quatre doigts au-dessus de la ligne. Moi, homme, d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre latitude et longitude. Merci.